Mahamaya Mondal Congress Committee Hinpen join extended amai ke padupon. Ingdeng hini nijang longria mai karbila meramai krungsai mai kibi ponjia phan arni hot pontanglo. Karbi hampang along beha beparahin Indrajit Teron kengkam kache Jordan. Karbi ang nonglai fata babirta ke lara dona phansita mini disami juli bepi hin penatap ke me kardom pachirik lo kardom pinia birta ang ton pen arjik tha. Mahamaya Mondal Congress Committee atum chepatir pipon pen join extended amai padoponsi alang litum asong ajakong an sosei kache pharang pon pen non kewangji MP kilega hud kache pahai dun thekja puthak chethan chimon padopon. Matijong ni phai inquiry sierni Mahamaya Mondal Congress Committee atum pen chepatir piponsi dong mukak longkam teron auditorium hall along joint extended meeting paman ponlo bangso amai along don plikep ahem tunatum exam rachari asong pen amethang asong aphanchi osi congress asong along kachepo ogdon bangso amai kapaman ponalong Mahamaya Mondal Congress Committee amai phu Chandra Singh Singnar pensi chari ponlo lapen Rup Singh Phangcho hin pensi aluhi kapachenia por en ponlo bangso amai along Jasamet pet non nangkate bogbong MP akiliga pharman sai ke claim ke damalong an sosei ke pangtang ponja phuthaksi chingki chethan padu ponlo tingno mangke manghu me lo neta manghu ser lo EPSLC BJP apa nak prek dol pen dom flikte para hindi ahem tun pini la congress ong sepok don lo pini bangke asi ke manghu me bang la lo je congress kibir po congress jut po BJP to slogan kan ye bangke dom ulta phang nak lo atenon bangke don flikte apara se pini ladak nang jon don baki me lam lo hoper bang मार के कार्बी आंगलोंग एनसीएल पे ला इतुम ला तीनटा डिस्ट्रिक्ट पे एमपी के टिकट का आंदोलन मंदन मार के बांग फोन के लेयर लो लसी पेडाप आंदोलन 22 आंदोलन ला बुलबुलो तो होइतु कैंडिडेट बांग होइतु बारी ता हाई में तनो बांग फो तो लो बांग फो बंग हाई कमा तुम मधु फले पिता में तितुम ही पला के थांग ऑब्जेक्शन अवेलो Bangso amai along alohia manpen abarim KAECEM Pradip Singnar Klengdun Ingti Ratul Teron Ashok Teron Bida Singh Rongpi lapen KAD MCC amai phi Purnima Teron pi pen chenglok Congress asong aphan aning ka chetheara ratum chetong dun si ing samjin pen mai pachun ponlo Dokmoka pen Samsing Ingti Karbiang Nong Live Matijong achiklo ni phai ingkora hiniarni nijang longri karbila meramaya hinpen pherangke mai phaponsi ingdeng hini nijang longri mai karbila meramai krungsaya mai kibi ponjia phan arni kepang dakpon nijang longri karbila meramaya hinpen phelangpi mate kheroni tiso hemakula dalong pherangke amai kangnipon bangso amai along nijang longri karbila meramaya mai phu sar im bea hinpen kapang dakpon ke lapu henlo ingdeng hini nijang karbila meramai krungsaya mai ke paman ponji lake langthat phelangpi made kheronia longsi padupon pupusi thanpon Itung lameramai nijang karbi longria mai batahini afat indehini afat nikara se kami pi pedo poli afan itu kecima pon pedo lo jela so aputat itu suami pi pedo poli afan adim itu langthat kusi hot pon lo lapeng ke pedo poli ni sedame thang ta alkoi engko thongkep si tari si an non ke bangji alkoi cheklo niphai thomke pen thangthanga cheklo niphai isiar ni an kapaman ponja phan arni hot ponlo labang so maya long aka hello penta kewang ponja phan chisik chedang ponlo lapen labang so maya long alohi sarpoaman pen Karbeng Long Autonomous Council CM Dr Tuliram Ronghanga phansi johang pon poputa than ponthu ni tum no make ketik me ke karilang same ka batha pon me tum puthot lai botha tingwa ki khai do thi rasul tum thi po ali sa po ponat ben kon ma masih hai ma samen to ka matha mek dolo la ke hello je
Ada Karbiang Long Thomas Council CM alang liyo si mapor panang tonjun pote alang li same itolo same pilong alisa pu ason sikhang poji hang do an paras tame nuleto Karbiang Long pa angtan bisnat sariali punot ada bisnat punot pate fu mekhaloi punot ba sot hasi ada pilong kamru punot alhajo same Karbila mera me loria me do alang tu pas same labasul tu me pilong na be tong ye pat YouTube sendiri je Phelang pi pen mohon teron Karbi Anglong live. West Karbi Anglong Rongkhang constituency ka parlopon Bhelapara Angpong arong along kedo Indrajit teron pabangphu. Ame thanga ja kongpen beha beparanat kengkam kache Jordan pangcheng ponsi me thanga kulat kimi kimrang patang pon pamipen Karbi customary law board chairman Moniram teronari dengpen kepangpu pon. Karbia kheyang bong along setami jasemek chokamamo beha beparanat ke paprang donang thek klang pon boma sonsi Indrajit teron babang pusetami ame thanga ja kongpen beha beparanat kengkam kache Jordan pangcheng dunpen ame thanga kulat kimi mate dengja kulat pamen irpen matijong ni phai inkora hiniarni Karbi Anglong Autonomous Council Customary Law Board Chairman Moniram teronare dengpen ingpu ponlo Bangso kangpu pona jai megalong ronga sarpen danglo pinnang an rara sai klem bang atum chetong dunsi jai megalong RDP dunlo bangso jai megalong beha beparanat an so se ke paprang dun thekja phan bidi sore hai hui setami chethan chimon padoponlo halapu beha beparanat ilituma kheyang bong tami an so se ka paprang dun thekja phan Karbi customary law board chairman Moniram teron pen Karbi Anglong live thengno along nangke pachini don lam theke lapu henlo Alop pinadat nilita kopai kemi dak Bhelapura along deng ya akulat kangpu asonil panang kahang je itu Karbi tum ta je biha bepar chok klemun theklo pu ilisin ben chorolo asal anse ke klem je phan anutin na Karbi tum ta bor ibonte ehem irita ingchoji bang khaya son ke klem il tum Karbi Anglong bang akai si biha biparang chodelo lasi tum Karbi tum da chari dun pulote ehem irit tadui esomar da paporhi awar saita dak pen long ponji Rat cyclem bangphu mohon terona hinpen kaningje pontuke beha beparanat ilituma kheyang bongta an so se chingthor dunang lang vorenga phanchot choton lor chotke chokche voreng long leang ko penta chokamamo pregjam mesen abeha bepar ke ilitum choklem dunang ji pusi nang pachini don ake hai Indro teron ofan athe Karbiari so anim so kaching thurmi lasona bang putum alang lilong ga charli dun lasona kulat akapre ka kulat beha bepar paprang lo bulon te Karbia khai paprang po lapen jungjung ta paprang po kali bulon te itum kadok awe hinta papi dun hu po ka charli ta papi po choklem chodam ka papi lo tang te lasineli jasemet pinila so abangpu Indrajit teron alang pansine jasemet ningarong lo sila sona thak Karbia khai tumta arong tin amunit anutin abang putum stake beha bepar ke klema bang cihungsi Karbia khai fan ano se aprang ponang po Jongsi nangli hem ki choki jun amai do pulotangte mithang akhe kulat mate dengja kularalong lang ok lapen broiler aok anam jum hekpen longpon poposi Indrajit teron pen nang pachini dunlo Biar tujun cukup long si ok nai lonte long on po lapen daga horsel si ador ajum chat ne long on po lapen boiler sta long poni Asina nila beha bepar na tuman juga si kamu cijor dengan pangceng. nili non pen kan kira sebab dulu pen nak kular kimi nan kido kim tu Kita kong dulu. Enggak kong non itu Karbi itu apiu kai bilang mati deh nasi bepar behata coklem neng dongka mukam pen wikibe Karbi Anglong live Karbia khe tum hako pirthe sining lang roi langjeng plang rapen kirim
ke kroi aron barim pirthe sining rure te ke reng sabwer nang ji pu matha ponsi hem phumukrang adorbar tiripia mai ben patir pi ponsi 5 mile mate mile pho nihang rong ke the hem phumukrang aklamalong ni ni aparman matijong ni phai ingkora isipen ingkora hiniar ni an karbi aron barim kirik ke sang ponja phan lamthe ka je thana chaimek padopon Lason si hempumukrang adorbara maipu lunse timungpen maichari ponsi alohi ke pachinia jaime ke chunbang harsing hanse hin pensi apor en ponlo bang sohut nim le kivir lote jutang ta kivir lo jutang le kivir lote ang thekta kivir lo ang thek le kivir lote khaita kivir lo hem arnam hemphu arnam pa thepi en ponsi ingdeng ingkorapli hemphu arani karcho raramai pi paman pon Bangso hemphuarani karcho mayalong alohi sarpo manpen Karbinglong Autonomous Council Art and Culture Department EM in charge Surjo Rongphar chetong dunsi hemphumukrang adowan kikim kerang ponja phan long e kesom padopon Bangso mayalong KLA dunmai phi karon hansepi KCS pen Hakim Rongpi Rasinja Songpen Kasang BP KKCA Maipu Dhonsing Teron Chunbang Velson Tisu KAAC ex-chairman Kangjang terang pencenglok karbiaron bari maphan ke kroi thip ke ong dung araratum chetong dunsi mesen pen mai pachun ponlo Rongker kapre dim non ta claim pomono Autonomous Council pen Works Department pen Art and Culture Department long si Rongker set ko pineki kimpini ke dulo tamil anani gilitum mo pen bomlo jela so indigenous faith and culture la bangso department pen tangka kithi ke long tamil tum chuhang nin theke dera joni si tum la bangsuta long le delo la si nona bangke tum la bangso mei pen ha sorry memorandum ki pidui memorandum drop de la dum non singwai po la bangso memorandum pidun po la si mo pen pulo ke long le ke rai du nai hadak doana phan punon ba inglong in dum karbi phejo son mo ta halak thingpi thengphang pen senglok ta ki i thunam punon bangke te wilo lablo sehla so hutsi hala haya tangka panla si chun pu mangkala ke doe ko nilis ni mangke dalo non di phurong son ke dak hempu asrom pu along le rai dun lo solong le bangon hempu mukrang dorbar tum dak chi par deng long lo sila dak tame kapre tum tame jong se akenang sot pulo te dak asai hemu chikim tame bara bang suang long kenang yen ke pachiklam lo tame kapre di mana di molong mangkil tum pima thingpi thengpang la karli phiju en kenang sora son an tame jong si e ponar si pon pulo tang te dak tai si la bang so si secret group bare kang thire dak karli phiju long kenang sot athing phi thengpang pen chenglok kupine babi ke li kenang yan tame dak long lok po mate ini talin palon pon ji apolo la si ni to mem phumukrang adorbar pen kemang pon gelalo je karbia khai iti khai kang tim bujong si puji pulo tangte isi khai kang tim long ke methanga nim do vek nai methanga dorop do vek nai hala so dhorom bangke aron barim helo la si aron barim jong si kibir lo blo se litom ang thek karbia khai long isi khai kang tim bu ang thek tata kibir son plang dat po la so jo ni si litom pang tang lo la pen song seng lo non klem bom wang bom lo la si karbi yang long atokan do ke do tom an pan ni tom choning ri ke la lo nang thek ser bangoi re ser bangoi MABA pass bangoi doctorate degree and bangoi bang hutin si tame officer doan si tame nima bangke aja kong thepik la si hala so nima bangke karbia nima bangke kenang sot News X report Karbinglong live Akiro pajero nang lituma phan apor ka chipi pen birta naglang dona pot do me thak me arni ki me